Congress lapen ASDC rat chari asong iklaivet pen MAC kilik apharman mei kedo. Nijang Karbi Anglong lekha hini Amri MAC constituency kaparlo Amkashi CFC hall along Congress lapen ASDC atum Joint Monitoring and Strategy Committee amei kangni. Non kevangji MAC election ahut Amri penta Congress abangphu aphansi pehaipo pusi penang arat atum ningje rinti. Amri havar non dak Amkachi apam along, committee hall along, pini mei kachetong lake district committee anatthu pensi laso program enlo, lake ASDC lapen Congress angbong alliance aphuthaksi jointly kam keklemji aphansi non dak election monitoring cell selamlo, lasi laso committee seng-etlo, lasi jointly ASDC lapen Congress atum dak Amri angbong sitame klempo, lasi la alliance a candidate dak dovekji, lasi la netum abangke chala ja hai ta haivekpo pusi netum ke chichinilo, lasi non dak ADF atum kapachethangtap, Congress ta candidate avelo, ASDC ta candidate avelo, alliance atum ke candidate place plelo, ADF a candidate Elwin Teron si dak ke thorpo pu alam abangke lake totally kapachobeilo, lasi rat atum dak Amri arat do-an atum sitame, Amri chot kali, dak Karbi Anglong arat do-an atum sitame, laso alam abangke manghudun nangnelo, la ADF atum pensi dak kethor chotpo, Congress pen ta avelo, ASDC pen ta avelo pu abangke lake kali binonglo. La district committee pen a leader atum, Chandra Rongphar, vice president, district committee, Karbi Anglong, West Karbi Anglong along lapen ke Binda Teron, general secretary la ASDC dak West Karbi Anglong District Committee, lapen ke Omphu Tissopi, alangli ke ASDC Central Committee, alangtum vangsi non dak nangthanlo, lasi la kadokave alam ke rat atum kamanghudun nangji thangta avelo pusi neli nathu pen pachinilo. Rat aphan ta kachiningrilo, dak Amri arat atum jasemet la ADF along kamanghudun tot ke la akam ke lake pachobeilok alke lake lason ke kroidun tap nangnelo pusi ASDC kedo-an arat lapen Congress kedo-an arat aphan ta voters dopik non dak ilitum Congress lapen ke ASDC along la chu kedamtang ta pharo pho voters kedo, lasi rat atum kedolang voters atum ke rat la leader atumsi kamanghupon ta, pamanghupon tap la kadokave alam ke kroidun tap nangnelo pusi neli nathu pen pachinilo. Oh, pini non ladak Amkachi field along netum kachetong, Congress lapen ASDC. Lasi pini non dak ADF lapen ASDC atum alliance lo puke pini Central Committee pen atum ta vanglo. Lasi nangkapachobei lake ladak kedo ADF a leader atum. Ilitum aphan nangpachobei, ASDC lapen ADF ke alliance lo, latum ke join lo puke nangkachobei. Pini amatsi Central Committee pen kethe atum vang pen dak nangpachinilo. Lasi neli amat ta pini ladak nangchetongdunlo, Central pen a team atum vangji pu nangkachinidun pen amatsi neli nangchetongdunlo. Lasi ilitum a candidate aphan, Congress a candidate aphansi Amri along ke Congress a candidate pensi pehaipo. Lapen ASDC atum ta cherapdunpo pusi neli ahin pen tame chiningrilo. Lapen la ADF atum kapachobei dam along along alam abangke nanglitum rat atum tame kroidun nangne, atheke latum ASDC pen alliance lo puke badu tame kroidundedet si keme, pema latum kapahan chatap mate kaningje tap saide. La pusi neli rat aphan pachinilo, kardom.